Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttu onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín Mog bagi edde Rohingyar mujahed ARSA asé, itarar dormiyanit mukabela óiye dé, inor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Mog bagi asé, itara dhoilla bodhoilla torika loiyóre Rohingya koumor uore zulum ottesari ókkol gorér. Foila militari goijjé, ehón Mog bagiye zulum íba aró dhabol goríyóre gorédde yíanolla. Ziín Rohingya koumor hefazot goríbolla átiyar dóijje dé Arakan Rohingya Salvation Army ziín asé, itara loi ziín Mog bagi asé, itarar dormiyanit mare Mongdur uttore Maitthekdda Thompiyum mare diyan foijjonto zaga mare larái óiye buli hoiyóre bútottun hóbor mutabek zana giyé. Ehár riport mutabek, foila sátot mare 11 bazi 50 minitot ziyán niki Maitthek asé, yíanot mare ziín Mog bagi asé, itara loiyóre zobordost uggúa mukabela óiye, ar mukabela híba 1 bazi 20 minit foijjonto accíl buli hoiyóre hoiyé. Baade mukabela híba mare háñt zon foijjonto Mog bagi moijjé hoór, ar 10 zon foijjonto zohóm óiye, ar baki asé dé híin zaga híanottún dáiye goi endilla hoiyóre hoódde dahá za. Ar dusára mukabela zibá niki asé, Thompiyu ziyán niki fara asé, yíanot 3:30 baze endilla mukabela óiye, mukabela híba 4 baze 30 minit, yáni 1 gónta foijjonto mukabela soillé, ar mukabela híba mare fañs zon foijjonto Mog bagir membor ókkol moijjé, háñt zon foijjonto e hátkana zohóm óiye, baki asé dé híin, zohóm óiye dé híin só zaga híanottún dáiye goi. Ehá ódode bútorgúar riport mutabek zana zadde, ziín militari kaunsil asé, itarar torfóttun Mongduk mare zaga bo zaga héndilla hámla ókkol uottún háwai jañs loiyóre hámla gorónor zoriya Mog bagi ókkol murar uzu sára loibolla kucíc goijjé dé héçe ARSAr ziín mujahed ókkol asé, itarar mukámuki ónor zoriya mukabela óiye buli hoiyóre hoódde dahá zar. Ar ziín moijjé ar endilla zohóm óiye dé hítarattún kessú átiyar ókkol ARSAr báiyaindór torfóttun faiyé hoódde yíanoré zana giyé. Ar mukabela híba mare embush loi accíl dé hísabe ARSAr ziín niki membor ókkol asé, itara ekzonó duwa zohóm nofa, ar uggúa báiyaindólla buliyóre Rohingya koumor hañsé duwa dorhás goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ehá ziín Mog bagi asé, itara zaga bo zaga héndilla Rohingya koumor uore zulum gorér, ar Rohingyar fara ókkolor dháke dháke gáñthi ókkol banar, tara héndilla Rohingyar zaga ókkolor mare zomi táker endilla hálotor mare. Ziín militari kaunsil asé, itara hárái felaiyé dé thon híinoré wafes loibolla buliyóre Mog bagir gáñthi ókkolóre sai sai, thíkana ókkol sai saiyóre endilla target gorí hámla ókkol gorédde dahá zar. Yar age ziín niki Arkanor uor said ziín asé, iínor mare hámla goittó. Ehón Butidhongor dá Mongdu ziín asé, iínor mare hámla ókkol gorér hoódde yíanoré yó Mongdu Butidhongottún hóbor mutabek zana giyé. Ehá 1 taríkor lotiyóre ziín niki militari kaunsil asé, itarar hámlar zoriya beca beci Mog bagi ókkol moijjé, ar Mog ókkol moijjé, Samma ókkol moijjé, ar fúañti fúañti sair zon foijjonto Rohingya beca beci zohóm óiye hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Goto hailla 10 bazi Mongduk dá dháke ziín niki fara ókkol, Rohingya fara ókkol asé, iínor dháke ziín militari kaunsil asé, itarar torfóttun Y-12 ziín niki háwai jañs asé, iín loiyóre beca beci bom ókkol dháille, hás goríyóre Thanachou ziyán asé, yíanoré target goríyóre goijjé dé héçe ate hañsé foronor zoriya endilla kessú Rohingya ókkoló duk faiyé hoódde zana giyé. Ar Butidhongor mare yó ziín militari gáñthi ókkol furan accíl, iínor mare Mog bagiye zaga loiyé dé hísabe híinor mare hámla goijjé, iínor dháke dhuke yó hámla ókkol beca beci goijjé. Ehá ziín military council asé, ítara Butidong mar 10 foijjonto maijjé, ar Mongdo mariyó beca beci endilla bom ókkol felaiyé, ziínor zoriya awase Bangladecór héçake edde beca beci meçi edde hafe fán endilla bom ókkol maijjé hoódde yiánoré zana giyé. Ehá ziín Butidong town asé, Cemmau Thong, Wasillafara, baade Tapiu Cong, Ruado, ziín niki fara ókkol asé, iínor mariyó kessú bomor thukuça ókkol foijjé endilla hoiyóre hóboror mare dahá zar. Ehá Butidongor Sakaka ziyán 15 asé, Thanacuk Furan, yiánoré target goríyoré hás gorí ziín military councilor air force asé, itarar torfóttun hámla gorónor zoriya dháke dhuke fara ókkol asé de, iínor mare bomor cíkka ókkol foijjé. Ar ehón endilla sair zon foijjonto Ruáingga beca beci zohóm óiye, ziínoré ehón toitta dabai ocúd gorér. Ehá ziín Ruáingga ókkol zohóm óiye héçe bútore Cemmau Thong ziyán niki fara asé, yiánottún 10 bosóijja uggúa gura fua ar uggúa endilla 9 bosór foijjonto fula hale tin zon foijjonto zohóm óiye. Wasillafarattún 13 bosóijja Ruáingga fua uggúa beca beci zohóm óiye, ziínoré ehón dabai gorér, dhaktarhánar mare loi zaiyóre. Endilla Jun macór 24 taríkka yó ziín military council asé, itarar torfóttun hámla gorónor zoriya maiyafuain dui zon Mongdo mare zohóm óiye de yiánoré yó hóbor mutabek dahá giyé. Ehá ziín Mog bagi asé, itara Ruáinggar fara rate hañsé endilla zaga banaiyé de hísabe military councilor torfóttun target taráre goillé dháke dhukor ziín public am asé, itara beca beci duk toklifor mare fori zargói, ar zohóm ór, ar taráre honókkada sára dibar rasta. Ehá ziyán Mongdor hospital asé, yiánottún ziín dún biyarimma asé, iín beggúnoré háli gorí felaiyé, dhaktarhána sáf gorí háli gorí felai di, dar dar górot taré taré Mog bagiye foóñsai diyé. Ehá Mog bagi ziín asé, itara Arkanor mare hókumot goríbolla buliyóre hár ekkán department completely management goríyoré endilla entezam ókkol gorédde yiánoré dahá zar. Itara hókumot gorár baade ziín niki sibong ókkol asé, iínor babote laoka baade itara eddúr edde gorí felaiyé de thiañ ókkol niyalaibolla. Ehá ziín niki Moge kobza goijjé de town ókkol asé, e town iínor mare Yakhain Phe, Yakhain Phe buli hoiyóre, ar kessú Arkan Phe buli hoiyóre, ziín niki short code or mare digitally transfer thiañ goré, iínoré estemal goré, ar endilla Mogor alok goríyoré bank ókkol kúledde yiánoré dahá zar, ar bank híinor mare ziín niki zimmadar ókkol asé, public administration ziín niki ham ókkol asé, iínor mare hás gorí furan ziín bankor zimmadar ókkol asé, Mogor torfóttun iínoré loiyóre tará endilla alok bank kúli, ziín niki businessman ókkol asé ar public ókkol asé, itara endilla Mogor thiañ loiyóre service ókkol goríbolla tarár torfóttun entezam gorédde yiánoré yó dahá zar. Kintu Rohingya koum ziín asé, iín ódode zulum hát asé, ar lagatar endilla ek báiye loi ek bái fozzat gorédde yiánoré yó dahá zar. Ehá ziín Bangladecór mare Rohingya ókkol sára loiyé, ítara wafes zaibar honókkada acá nái. Din bodin Arkanor zominor mare asé de iínoré dai dún zulum gorér, ziín foila military council e goijjé, ehón ziín Mog bagi asé, ítara ar Mogor zati ziín oinno zati ókkol asé, iínor dá mili zuliyóre Rohingya ókkolore théngot zuta faiye fán goríyoré endilla zulum ottasari gorér. Ehá ziín Bangladecór mare sára loi de hítara ar zonor modot sára loiyóre endilla zindigi gorá forer, hár ekkán cis duniyattún diya forer, endilla hálotor mare kemot ziín gas bom ókkol féng goittó, zedún niki endilla gasor bú ókkol sular mare estemal goríbolla buliyóre, uániyan fagaibólla buliyóre estemal gorér, híin noiya eggúa kompani loiyóre sain goijjé, ar híin ódode UNHCR or torfóttun entezam goijjé de yiánoré yó zana giyé. Ar ziín LPG asé, yar age estemal goittó de Beximco zibá niki kompani asé, ibáre estemal goittó, ehón híbar zagar mazé NF Enterprise zibá niki asé, ibáttun gesor bung ókkol endilla fura kemor mazé baçibó buli hoiyóre UNHCR or torfóttun elan goijjé dé, yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki gesor thanki asé, iínoré UNHCR or torfóttun yar age zendilla baikkíl híinoré, zendara niki faiyé híinoré endilla wapes lofélaibó, ar endilla ziín niki borbad giyói, hóraf ói giyói goi, híinoré oinno kompanir ziín niki asé, endilla dedde óite gile kobul nogoríbo, ar endilla kompani bodola óileyo, ehón ziín niki estemal gorédde Beximco zibá niki asé, itarar torfóttun endilla wapes ódode gosái diya foribó gesor thanki iín, ar ódode agor dóilla goríyoré kompani ehón zibá niki NF Enterprise asé, ibár nam loiyóre alok goríyoré dibó. Fottí uggúa ges bungor mazé endilla alok alok uggúa kut tákibo, ar kut zaré diyé híba mutabek lis goríbo, ar endilla ziín niki kut loiyóre hár uggúa femiliré diyé dé, héndilla kut nombor híba loi ódode zaiyóre ges bóra foribó. Ehá nizor honó uggúa ges bungoré endilla honó zonoré udár diyé dóro, ar zon loi bodoillé dóro, endilla ar zone zodi híinoré lisar dóite gile kobul nogoríbo, ar híinoré di nofaribó, zar zar íba tattú tattú zaiyóre diya foribó, zar zar íba tattú tattú bóriyóre ana foribó, ar héndilla honómikká añzi giyé goi, yáto báñgi giyé goi, hóraf ói giyé goi, endilla hálotor mazé, kemor mazé ziín niki zimmadar ókkol asé, itarar hañsé endilla feedback diyóre, sai siti sai goríyoré faisala goranor mazé híanot hoddúr gora foribó, iín UNHCR or torfóttun goríbo. Ar ehón toitta ziín niki ges bung ókkol hóraf óiye, yáto endilla nuksani honókkada óiye dé óite gile híinoré ehón toitta hón nogoríbo, noiya ziín dibó iínoré bodola foribó, hóraf óileyo endilla gosái diya foribó. Ehá ziín niki ges ókkol baçibó dé híinor mazé Camp 1E, Camp 2W, Camp 4, Camp 4 Extension, Camp 7, Camp 17, ar híinor dháke dhuke zedún niki endilla duan ókkol asé, iínor mazé, ar Camp 4 Extension ba Camp 27 bade ziín niki endilla ges ókkol bete zaga ókkol, hón gorédde zaga ókkol asé, iínor mazé hás gorí sarbis ókkol dibó buli hoi UNHCR or torfóttun elannama ekkán niyalaiyé dé ettún zana giyé, ar híinoré e macór 1 tarík loi diyóre cúru goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki ges bung ókkol asé híinoré gura fuaindóttu duré rakíbolla, oindóre beccór mazé háriyoré goríbolla, endilla endilla kessú corot ókkoló diyé dé yíanor yó zana giyé. Ar endilla gesottún oindóriyóre becá bicí Ruáingga ókkolór bañcá ókkol furonor zoriya endilla strict mamela ókkol gorá foredde endilla hoi UNHCR or torfóttun elan goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ehá ziín niki kemp ókkol asé, iínor mazé endilla boóut dhílla gangster ókkol, baade tablet biyari ókkol, baade daháit ókkol asé dé, itará normal public ziín asé, itaráre becá bicí zulúm gorér, din bodin endilla Ruáingga koumor guragara fuaindóre kidnap goríyoré lizar goi, ar kessú kessú dalal ókkolé endilla oinno decór mazé lizar, lizar buli hoiyóre thiañ ókkol usól gorér, yáto murár mazé mari féler, endilla hálot loiyóre Ruáingga ókkol zindigi gorér, ar wafes zaibaró honókkadar rasta nái de yíanolla buliyóre Ruáingga koumor ziín niki asól gujjali hálot asé iín Arkanor de hísafe Bangladecór mazé honókkada noóibo, Arkanor zominor mazé háluwa foribó de yíanolla beggúnottú mili zuliyóre nizor zominolla mehénnot gorá foribó de yíanoré ar uggúa Ruáinggaye buzíba buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá bicí cúkuriya. Lagatar muúntu saitó mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.